Hola, guapo. Me dirijo a los millones de progresistas de nuestro país y les propongo que vayamos a todas. Pensando, dice la clase media y trabajadora que en su opinión representa el tesoro. Y el partido sigue sin funcionar. ¿No será que el problema es el secretario general? Todo en el gobierno, salvo el presidente del gobierno. Y el gobierno sigue sin funcionar. ¿No será que el problema es el presidente del gobierno? El PP hacía estas declaraciones en Barcelona para el Congreso Popular de la Sí. el expresidente Mariano Rajoy y el ministro Planas en representación del gobierno. Se ha celebrado en Sevilla, en Portugal. Jornada de protesta en el País Vasco francés para pedir la libertad de los presos de ETA prohibida para los niños del Perú y llevan 32 años encarcelados. Un grupo de personas ha ocupado la pista de la ley de Telediaris y ha paralizado brevemente el tráfico aéreo. En los puntos del sur de Francia, donde han cortado también las carreteras.